Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa, aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Nigimingna angni channel de news channel de ong·ja. Nigimin ong·jagenchimoba na·simang sakantini gimin mikrake dongani giminsa anga ia video-ko tariatenga. Jedakode an·ching sakantin mikrake dongna gita, ma·sie dongna gitasa anga ia video-koba tariatengane. Uni gimin da·alni video de ian mijalni news ong·enga, chong·motin mijalni bako Assamni ge·sa songo chong·motin ingipao Charaideo Hapekati ingipa songo me·gumo cha·enba jen boloni chagipa mo me·gumoniba aganaia, me·gumoniba aganaia. Uni gimin side-ni kris ong·aia, uni gimin me·gumoko cha·enba noktangni manderang sianiko an·ching nikna gita man·gen, mijalni bako siaha. Uni gimin hospital-o bhorti ka·genchim ong·oba siaha. Uni gimin ian noktangni manderang sakgittam manderang siaha, pagipa, ma·gipa aro buarigipane. Jen pagipani bimingara Rikeswar Bora ong·achim, aro ma·gipani bimingara Huola Bora ong·achim, degimingna buarigipani bimingara Himadri Bora ong·achim. Bisong sakgittam ian me·gumoko cha·ani a·sel siahane. Uni gimin ia video-ni through na·simang sakantin anga information-ko on·ataha. Beben an·ching A·chikrangde me·gumoba ong·jamaina, dambongba ong·jamaina, bilongen cha·na gita gonga. Indake cha·engon an·ching sakantin simsakna gita nangchongmota, maina angade bang·a somoinirangni giminde koborrangko knaa aro koborrangko man·soamo. Jedake me·gumo cha·e mande siana, dambong cha·e mande siana inenba. Maina A·chikrangni bijakde iarang ong·a, uni gimin A·chikrangde uarangko cha·a, dambongba ong·jamaina, me·gumoba ong·jamaina. Uni gimin iarangko cha·engon sakantin simsake cha·bo inesa anga ia video-ko tariatna gita ba mikrakatna gitasa anga ia video-ko tariaha. Uni gimin mijalni bako me·gumo cha·enba siaha, ian Assamoni ong·a. Uni gimin na·simang sakantin mikrake cha·pachina aro na·simang sakantin u·ie dongpachinasa anga ia video-ko tariatenga. Uni gimin ia video-ko maikai nika, na·song namnikgenchimode like ka·atbo aro share de ka·atchongmotbo, maina inoba bang·a manderang u·ija, uni gimin jeakode bang·a manderang u·ina gita mo. Uni gimin share ka·atbo, na·a channel-ko subscribe ka·oba ka·jaoba, like ka·oba ka·jaoba share de ka·atbone. Uni gimin ia somoide bilongen indakgipa obostarangba ong·enga. Uni gimin an·ching sakantin mikrake dongna gita nangchongmotenga. Sakantikon mitelbea.